Fel o'n i'n dweud, mae digon o gilets ar gael. Nawr, credwch ni byd, o'n i wedi cael galwad ffôn yn ystod ers bod fi wedi bod yno diwetha, wrth mae nhw'n gofyn, fi'n gwybod bod chi'n dangos rhain sy'n dod o'r we, pa mor hawdd yw i archebu rhain o'r we. Mae digon hawdd archebu o'r we, a gyfrinach yw bod chi ddim yn archebu rhywbeth chi moyn gwisgo mewn 2 ddydd. Oherwydd, yn amalio, maen nhw'n troi fyny, a dydyn nhw ddim yn debyg i'r pethau chi'n meddwl bod chi wedi dod. Mae'r toriad yn wahanol, mae'r lliw yn wahanol, mae'r seis gallu bod yn wahanol. Felly, yn gyfrinach chi yw, os chi'n mynd i archebu gilet, gwedwch mewn ynesos nawr, byddwn ni'n ordro'r gilet yn maint bach a cymedrol, os chi ddim yn siŵr, ordroch y ddwy, chi'n mynd i gael eich arian ôl am un ta beth. Neu siŵr bod chi yn neud bod e'n cyrraedd chi o fewn digon o amser, bod amser ydych chi ala fe nôl a cael rhywbeth arall. Mae'n wahanol ffordd o siopa, mae'n anoddach na gweld rhywbeth, hoffi fe, trial ymlaen yn y siop a mynd y fadre. Christine styd y gynta, a mae llai ddangos nawr, mae hon nawr o'i di prynu ar y we o John Lewis. Mae'r cyfan yn dod o John Lewis, ond y cyfan di dod o'r we. Nawr, o'i di prynu 2 beth i fatio oherwydd o'n nhw'n dweud bod y jacket yma gan un cwmni lliw olew lewydd, a nhw'n gweud bod y leggings lliw olew lewydd. Ond pan chi'n gweld y 2 liw gyda'i gilydd, dyn nhw ddim yr un gwyrdd o gwbl. Felly, na beth eisiau bod yn ofalus. So fi'n gobeithio bod hwnna'n helpu'r cwestiwn. Cofiwch chi, unrhyw beth ni'n dangos fan hyn, os yw'r diddordeb ydych chi ydyn nhw, neu chi'n cael broblem, ffoniwch. Chofod siaradau chi trwy'r system i fi'n archebu dillad byth a bainydd a gwybod fel i alan yn ôl a popeth. Hon felly, yn gweithio'n hyfryd, wy'n yn hoffi'r lliw yn fawr iawn fan hyn. Dyna phan fi'n meddwl bod Alun yn edrych mor smart heddi yn y lliw caci olew yma yn edrych yn edrych. Diolch Huw. Diolch. Ydych chi'r gilet hir, mae'n blaim iawn, mae'n minimal. Fi'n hoffi hynny oherwydd am flynyddoedd ddod, bydd hon ddim wedi newid ffasiwn, mae'n mynd i fynd y tipyn o bopeth. Llach chi'n dod i hon gyda jeans denim, gyda Cris denim, mae'n mynd i fynd gyda lot fawr o bethau, dillad tweed. I ni wedi dod iddi gyda ffrogfach fer di fan hyn wedi gweu, oherwydd o'n i moyn rhywbeth yn hirach na just jwmper cyffredin. Gymaint o'r ffrogau sy'n cael ei gwerthu ar y wenar yn fyr ta beth. Chi ar eich ennill, chi'n prynu iddi fel jumper, tebyg iawn i'r Cris yn rhan un. Ac wedyn mynd am y leggings. Nawr, gyda'r leggings yma, yn rhywbeth sy'n edrych fel lleder, chi ddim yn aml yn cael nhw mewn lot o liwiau. Felly pan weles i hwn yn cael i ddisgrifio fel lliw olew lewydd, o'n i'n meddwl, hwn yn mynd i fod yn hyfryd. Ond wrth gwrs chi'n gweld bod yr gwyrdd bach mwy llachan na gw'n i'n disgwyl. Unwaith eto, beth ych chi gan cael ar y we, yw'ch chi'n cael bargeinion, mae'r sgidiau mynar o diwn lawr dan hanner pris. Fi'n gwybod mae esgyd falle hydrefol yw i a dechrau'r Gwanwyn. Gwisgwch chi am cwbl o wythnosau, dod iddi nôl yn y bocs, diolch ai mas hydref nesaf. O'n i'n mynd i weid, mae'n mynd i barod. Chelsea boot sydd byth yn mynd allan o ffasiwn. A'i lwc o'r bwcwl yn fawr iawn ar hon unwaith eto. Lovely. Gret. Dasi sta fi nesaf. Nawr, Alun, nes i ddim galw Christine yn Margaret. Do, nes i, mae drwg iawn gyda. Ond i'n gobeithio bod neb wedi sylwi. Pan bod rwy'n yn sôn, mae lot o bobl adre yn sôn am yn modeli ni. Maen nhw'n meddwl amdano nhw fel i ni fan hyn yn y studio, herwydd yn reolaeth. A nath rwy'n, o'n i'n dweud wrth Margaret gen harach, nes i weld nyrs bwr yma yn yr ysbyty, a meddwl fi, o pwy sy'n modeli? A wedes i, Margaret, o wedodd i wrth yn ysell, o Margaret oedd arfer canu. So mae'n gwylwyr ni gwybod... Mae'n gwybod pwy dyn nhw. Oedd Margaret yn canu. Ond Dasi fan hyn yn un o'r modeli newydd wedi bod yn ion unwaith, a Dasi gyda llaw yn un o'r merched sydd wedi trwyddo i rown terfynol Miss Cymru blwyddyn yma. Da iawn. So mae hwnna'n greu. Da iawn. Felly, nes i dwlu ar y gilet yma. O'n i'n dwlu ar y pris. Mae'r pris yn fel welwch chi ar y sgrin, 27.50 hinog hanner pris. Waw. Mae'n drawiadol, mae'n dramatig, mae'n wahanol i bopeth arall, ac unwaith eto mae'n mynd i fynd y popeth. Cris di gwyn, jeans gwyn yn yr haf, os chi'n mynd ar rhywbeth, pan chi'n ar chwiliau weithiau, chi jyst moyn mynd ar rhyw got fach ysgafn i ddod i'r draws. Mae'n gwisgo'n gret gyda'r di. Fi di wneud beth o'n galw fan hyn yn city chic. Felly, mai rhywbeth ymarferol yw'r gilet yma, wedi gwisgo i fyny bod hi'n edrych digon chic falle i gwisgo i'r gwaith os chi'n gweithio yn y ddinas neu rhywbeth. Felly mae blowsen dych chi yn y satin fan hyn, a beth maen nhw'n galw'r grandpa pants. Felly, trwsau dy cu. Hynny yw, plethu ar y top a lot fawr o llawnder ar y gwylod. Fi'n joio gweld bod ni'n symud mlaen nawr o'r pethau cil skinny yma, oherwydd na gyd ni wedi gweld am tymhorau, a mae'n neis i weld y siapau yma, mae'n rhoi gymaint fwy o ddewis i chi o pethau. A mae'n edrych fwy smart yn dyn nhw? O, di'n bendant. A wedi dod i hon wedyn, bydde lot wedi dod i hon gyda trainers, bydde ni falle 80% o'r amser yn gwisgo hon gyda trainers ar y modeli, ond os chi'n mynd i'r gweithle, chi moyn gwisgo esgyd, chi'n nôl mewn rhywbeth a bach o sowdl,
beth oedd i'n gwneud, dwi'n mynd am sodl llawer mwy trwchus fan hyn, tipyn o esgyd sy'n mynd yn gyffyrddus. Mae'n debyg bod y gwerthiant o sgidiau sodle wedi disgyn yn aruthrol ers dechrau'r pandemig. Bore yma, o'n i'n siop Marks and Spencer's, dim ond trainers a sgidiau gwastad oedd yna, a pethau sodle bach. Ia. Sydd yn rhyfedd fel i ni wedi newid yn trend. Ydych sgid yna? Mae eisiau ni ddechrau mynd ôl i sodle. Weddau Sian Thomas bydd yn tynnu rein bant nawr yn mynd lan llofft yn... Yr eiliad o'n i off yr awyr, fydd yn off. A bydd y flip-flops ymlaen. Chi'n gwisgo nhw just ar gyfer y cyflwyno. Diolch yn fawr, Das. Diolch. Ac yn ôl nawr, byddwn ni Margaret. Margaret. A nes i sôn y gynharach am gwisgo pethau gyda'r denim, y denim yn gyda tipyn o bopeth. Ond i'n licio ar y gilet yma, oherwydd mae'n cadw lan a lot o trends. Maen nhw beth maen nhw'n galw'n bog jackets, B-O-R-G. Na beth yw'r defnydd yma sydd yn edrych fel gwlan, ond nid gwlan yw. Mae'n edrych fel lambskin nhw'n gael y fe blynedd yn ôl, neu shirling yw'r gair proffesiynol. Hon yn gweithio neis oherwydd mae'r olwg utilitarian yma. Utilitarian yw rhywbeth lle chi'n cael y pwcedi mawr bod rhyw fath o gontrast yn y defnyddiau yn gweithio'n gret. Wedyn, oedd dim fawr o wisgo wedyn oherwydd crys denim gole, golygu bod fi'n mynd am jeans glas tywyll, a wedyn y bag just yn gweithio gyda'r cyfan. Ie, a mae hon, mae hon, sdim padding yn ni, ond mae'n dal mynd i gadw ti dweud. Yn bendant. Felly neges yw, Huw, mae yna gilet i siwtio pawb o pob siap a pob pris. Yn bendant, Sian, am bob pris. Ffantastig. Rhaid ni, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr i ti. Gilet, diolch Margaret.